Dobar dan i dobrodošli na kanal Tomina kuhinja. Danas za vas pripremam jedan od mojih omiljenih rozen kolača. Radi se o rozen kolaču s malinama i vanil kremom. Ovaj kolač je apsolutni hit, preukusan je, osvežava i oduševit će vas kombinacijom ukusa vanile i maline. Pa da krenemo sa pripremom. U posudu za mućenje dodajte 3 kesice pudinga od vanile. Kao i 3 kašike gustina. Dodajte 1 vanilin šećer, kao i 200 g šećera. Zatim sve promešajte. Dodajte u to jedan deo od 1 litra mlijeka i razmutite da nema grudvica. Ostatak mlijeka stavite da se kuva. Pre nego što provri, izlijte razmućen puding i zakuvajte ga. Kada baci ključ, pomerite ga sa vatre i ostavite da se skroz ohladi. U posudu za kuvanje dodajte 300 g malina, kao i 3 kašike šećera, promešajte i ostavite da se kuva na laganoj vatri oko 10 minuta. U međuvremenu u posudu dodajte 1 puding od vanile, kao i 1 decilitar vode, i razmutite da nema grudvica. Dodajte razmućeni puding i zakuvajte filo od malina. Sklonite sa vatre i ostavite da se skroz ohladi. Ohlađeni puding razmutite mikserom pa dodajte 250 g margarina i mutite i sjedinite u fil. Pripremite pakovanje slatkih rozen kora, bit će nam potrebno 8 kora. Postavite prvu koru na tacnu, a oba fila podelite na 4 jednaka dela. Postavite prvi deo fila preko kore i svuda ravnomerno rasporedite. Zatim postavite opet koru i potisnite malo. Zatim postavite prvi deo fila od malina i fino rasporedite. Nastavite filovanje i ređanje kora tim sistemom dok ne potrošite sav materijal. Kora, filovanje vanil kremom, kora, malina fil, kora, vanil krem, kora,
malina fil, kora, vanil krem, kora. Na kolač postavite neku težinu i ostavite u frižider da prenoći. Za glazuru rastopite 150 g bele čokolade i 2 kašike ulja i prelite preko kolača i zatim sve fino rasporedite. Rozan kolač sa malinama i vanil kremom je spreman. Hvala vam što ste gledali ovaj video, pišite mi u komentaru kako vam se dopao rozan kolač i da li ste ga ikada pravili. Ako vam se dopao video, ne zaboravite da bacite jedan like i da me zapratite. Do sljedećeg videa ja vam šaljem jedan veliki pozdrav.